mi tenito, espero que este video les guste y vamos. Estoy en mi casa sola, escucho mucho ruido, pero mucho ruido. No sé qué hacer, escucho mucho, pero mucho ruido. Como ese. Tengo mucho miedo. ¿Dónde fue este ruido? Están ladrando mucho mis perros. No sé qué hacer. No sé qué hacer, chicos. Tengo mucho miedo. Pero mucho miedo. En serio tengo mucho miedo. Tío, estoy mirando mucho porque estoy sola. Mi sobrino se fue. Porque estaba diciendo hace un ratito, estaba grabando con él. Pues. Y nadie. Ay, Dios. ¿Qué es esto, concha de tu madre? ¿Qué es esto? Dicen vi a alguien mirando por la ventana. Me asusté mucho. Está latiendo muy fuerte mi corazón. Por acá voy a cortar el video, lo siento, chicos. Yo quiero seguir, pero estoy escuchando mucho ruido.